нарин эрдэниһээ хүсэ шадал нэмэһэн хайрата манай абамнай. Үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ манай айлшад! Амар мэндэ, Буряад Уласай эгээл бэрхэ, эгээл дорюун хүбүүд! Амар мэндэ, хүндэтэ манай Сагаатай нютагаархид! Таанадые Буряад Уласай үндэһэн соёлой болбосоролой эмхинүүдэй эблэлэй һургуулинууд, Буряад Уласай нэрэдэ зорюулагдаһан, Буряад Уласай һургуулинуудай дунда үнгэргэгдэжэ байһан, абын үндэр нэрэдэ зорюулагдаһан «Абын табан эрдэм» гэһэн улас түрын урилдаанда ерэһэндэтнай үнэн зүрхэнһөө амаршалнабди. Амар мэндэ, хүндэтэ манай айлшад, захиралнууд, һурагшад и манай ассоциациин түрүүлэгшэ Болот Баирович Шойжонов, Ольга Юрьевна Пуршенова, манай управление образованиин ноён. Тиигээд мүнөөдэр таанарта хэлэхэ байнаб. Мүнөө энэ санаад үзэхэдээрэмнай, энэ мүрысөөнэй «Абын табан эрдэм» гэжэ абадаа зорюулһан мүрысөөн ехэ, юундэ аба тухай нэгэшье тиимэ мүрысөөн үгы байхада, бидэн өөһэдөө һургуулимнай багшанар, бага ангиин буряад хэлэнэй багша бултадаа сугларжа, бодожо, яагаа боломнай дээрэ буряад хэлээ, буряад хүниие дээшэнь үргэжэ ябахадаа, хайшакаа боломнай дээрэ гэжэ бодоод, 4 жэл саана иимэ бодол гаргажа, аба тухай мүрысөөн хэһэн байнабди. Тиигээд энэ мүрысөөнэй дүрбэдэхигээ мүнөө болохонь. Тиигээд мүнөө энэ тайзан дээрэ үндэһэн соёлой болбосоролой эмхинүүдэй түрүүлэгшэ Болот Баирович Шойжоновые уринабди тайзан дээрэ. Үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ нүхэдүүд, хүндэтэ багшанар, үхибүүд, хүндэтэ Ольга Юрьевна, Бацын Дамбаевич, хүндэтэ манай эрхим хүндэтэ багшанар. Маш ехэ баяртай байнабди, дахяад Сагаатай нютагаа ерэжэ, «Абын табан эрдэм» гэжэ һургаалые мүн лэ хэр зэргэ үхибүүдэмнай мэдэхэ гээшэб гээшые хараад абахын тулада. Хүндэтэ Сагаатай нютагай арад зон, хүндэтэ Базарцыдын Дамбаевич, Болот Баирович, Ольга Юрьевна, та бүгэдэниие үнэн зүрхэнһөө Буряад Уласай мүрысөөнэй «Абын табан эрдэм» гэһэн һайндэрөөр амаршалнабди. Энэ залуу ургажа байһан улаан бургааһадые, буряад хүбүүдые хаража байхада ехэ баяртай байнабди. Юундэб гэхэдэ, та багшанар энэ залуу хүбүүдые буряад хэлые үргэжэ ябаха, буряадаар дуугаржа, буряадаар шэбшэжэ, бодожо ябаха гэжэ һурганат. Тиигээд лэ иигээд энэ мүнөө мүрысөөндэ эгээ шанга бэрхэ шаби иладат юлэг гэжэ хэлэхэ байнабди. Энэ мүнөөдэр Сагаатайнгаа һургуулида үнгэргэжэ байһан мүрысөөндэ мүнөө жэл олон болоод ерэжэ байһандатнай ехэ баяртай байна. Тиигээд лэ энэ мүнөөдэр иигээд мүрысөөндэ үхибүүд мүнөө эсэшөөл һуужа байнат, үни ехэ үгэнүүдые хэлэхэгүйб. Тиигээд лэ мүнөөдэр иигээд мүрысөөндэ манай үхибүүд һайн шадалаа харуулжа, бэрхэеэ харуулжа, һайн һууринуудые эзэлхыетнай хүсэнэбди. Сайн байна, хүндэтэ манай айлшад, багшанар, үхибүүд, одоо буряад сэдьхэлтэй, буряад хэлэтэй, һайхан энээхэн эхин ангиин үхибүүдэмнай энэ мүрысөөндэ ябажа, 11-ээ дүүргэжэ, Буряад ороноо хараха эрхим хүбүүд болохонь болтогой гэжэ хэлэхэ байнаб. Наадая, эхилэе даа. Мүрысөөмнай эхилхэнь, хабаадагшадта үнэн зүрхэнһөө амжалта хүсэнэбди. Эртэ урда сагһаа хойшо буряад арад зон эжы абынгаа һургаалые хододоо сахижа, эбтэй гэр бүлэ болохо ёһотой гэжэ хуу мэдэдэг байгаа. Эжы үхибүүдтээ нэгэ бургааһа асараад, бүхы нэгэ нэгээр хухалжа үзэгты, хухалжа болохо. Бүхы баглаа болгоод хуһалаа һаатнай, энэтнай хухалхагүй. Энэ зур дээрэ һээр шаалана. Мүнөө сагта энэ наадан ехээр хүгжэжэ эхилээ. Энэ хадаа мүнөө улас хоорондын нэрэ зэргэдэ ороо. Урдын сагһаа хүүсээ гатахадаа һээрээ хатаагаад, угаагаад үгэдэг байгаа. Энэ наадан хадаа Сагаалганда, дасанай нааданда, шухарбаанда, мүнөө һүүлшын сагта «Алтан мүндэлгэн» гэһэн улас хоорондын наадан бии болоо. Өөрөө шагнаабди, маанадые шагнажа туяабди. Энэ зураг ехэ жаргалтай эрхим хүн. Хүлэг болохо унаганһаа, хүн болохо багаһаа, хүлэг болохо унаганһаа. Буряад арад зондо үхибүүдые хүмүүжүүлэхэдээ багаһаа юһэн эрдэнидэ һургадаг байгаа гээшэб даа. Тэрэтнай юһэн эрдэни гэхэдэ мори урилдаан, мори һургалга, найман дүрбэ ташуур минаа гүрэхэ, һээр шаалга, һур харбалга, түмэр дээрэ иилэхэ урлал болоно. Дархан, модоор бүхэ барилдаан, агнуури, тиигээд энэ юһэн эрдэни болоно. Нэгэ хүхэ мухар буха. Нэгэ хүхэ. Хүхэ мухар буха. А, нэгэ на одно дыхание. Да. Нэгэ хүхэ мухар буха. Хоёр хүхэ мухар буха. Нэгэ хүхэ мухар мухар. Хүхэр муха. Муха гү? Мухар. Хүхэ. Синий. Хүхэ. Мухар. Нэгэ шабар олонхо, хоёр шабар олонхо, гурбан шабар олонхо, дүрбэн шабар олонхо, табан шабар олонхо, зургаан шабар олонхо, долоон шабар олонхо, найман шабар олонхо, юһэн шабар олонхо, 10 шабар олонхо. Нэгэ шабар олонхо, хоёр шабар олонхо, гурбан шабар олонхо, дүрбэн шабар олонхо, табан шабар олонхо, зургаан шабар олонхо, найман шабар олонхо, юһэн шабар олонхо, 10 шабар олонхо. Хүхэ мухар буха, гурбан хүхэ мухар буха, дүрбэн хүхэ мухар буха, табан. Нэгэ хүхэ, нэгэ хүхэ мухар буха, хоёр хүхэ мухар буха, гурбан хүхэ мухар буха, дүрбэн хүхэ мухар буха, табан хүхэ мухар буха, зургаан хүхэ мухар буха, долоон хүхэ мухар буха, найман хүхэ мухар буха, юһэн хүхэ мухар буха, 10 хүхэ мухар буха. Талын табан тарган тарган, тэрэ талын табан тарган тарган, тарган тарган гэбэл, ямар талын табан тарган тарган, тарган тарган гэбэл. Хүндэтэ манай айлшад ба нютагаархид, мүнөөдэрэймнай «Абын табан эрдэм» гэһэн урилдаамнай түгэсхэлдөө ерэбэ. Ямаршье ажал үрэ дүнтэй байдаг, дүнгөө гаргая даа. «Эсэгын уужам ухаан» гэһэн нэгэдэхи мүрысөөнэй шангуудые барюулхыень тайзан дээрэ Буряад Уласай үндэһэн соёлой болбосоролой эмхинүүдэй эблэлэй түрүүлэгшэ Булат Баирович Шойнжиновые уринабди, халуунаар альгаа ташая. мэргэмжэлэл, «Абын табан эрдэм» гэһэн улас түрын урилдаанда «Эсэгын уужам ухаан» номинацида дүрбэдэхи һуури эзэлһэн Петропавловкын нэгэдэхи дунда һургуулиин дүрбэдэхи ангиин һурагша Раднаев Наир шагнагдана. Халуунаар альгаа ташая. Баярай бэшэг. Хүндэтэ Виктория Цырендоржиевна, абын үндэр нэрэдэ зорюулагдаһан «Абын табан эрдэм» гэһэн улас түрын урилдаанда эдэбхитэйгээр хабаадаһандатнай баяр баясхаланые хүргэнэбди. Абын үндэр нэрэдэ зорюулагдаһан «Абын табан эрдэм» гэһэн улас түрын урилдаанда гурбадахи һуури эзэлһэн Михаил Дугарович Сагановай нэрэмжэтэ Дээдэ Үшөөтэйн дунда һургуули шагнагдана. Халуунаар альгаа ташая. Зэдын аймаг. Баһа мүнгэн бэлэг. Наашаа ерэгты даа. Үргэмжэлэл. Абын үндэр нэрэдэ зорюулагдаһан «Абын табан эрдэм» гэһэн улас түрын урилдаанда хоёрдохи һуури эзэлһэн Петропавловкын нэгэдэхи дунда һургуули шагнагдана. Баһа мүнгэн бэлэгээр. Халуунаар альгаа ташая, Зэдын аймаг. Үргэмжэлэл. Абын үндэр нэрэдэ зорюулагдаһан «Абын табан эрдэм» гэһэн улас түрын урилдаанда нэгэдэхи һуури эзэлһэн Буряад Уласай онтохотоной нэгэдэхи лицей-интернат шагнагдана. Улаан-Үдэ хото. Үргэмжэлэл. Абын үндэр нэрэдэ зорюулагдаһан «Абын табан эрдэм» гэһэн улас түрын урилдаанда Гран-при абаһан Нимбу Сосорович Сосоровой нэрэмжэтэ Сагаатайн дунда һургуули шагнагдана. Зэдын аймаг, халуунаар альгаа ташая! Баярлаа. Баярай бэшэг. Хүндэтэ Светлана Сергеевна, абын үндэр нэрэдэ зорюулагдаһан «Абын табан эрдэм» гэһэн улас түрын урилдаанда эдэбхитэйгээр хабаадаһандатнай баяр баясхалангые хүргэнэбди. Энэ баярай бэшэгүүд үлэһэн байна. Баярай бэшэг. Хүндэтэ Дэжид Александровна, абын үндэр нэрэдэ зорюулагдаһан «Абын табан эрдэм» гэһэн улас түрын урилдаанда эдэбхитэйгээр хабаадаһандатнай баяр баясхалангые хүргэнэбди. Баярай бэшэг. Хүндэтэ Номин-Туяа Эдуардовна, баһал иимэ адли баярай бэшэг танда барюулнабди. Буряад Уласай Болбосоролой болон эрдэм ухаанай яаманай 100 жэлэй медаляар манай Бато Цыдендамбаевич Доржиев шагнагдана. Халуунаар альгаташая, хүндэтэ манай нютагаархид, үнэн зүрхэнһөө баярланабди, амаршалнабди манай Бато Цыдендамбаевичые. Манай Зэдын аймагай засаг газарһаа манай Сагаатайн һургуулида сертификатаар шагнагдана. 15 000 түхэриг, нёднин 10 000 үгөөһэн, мүнөө жэл 15 болошобо, хойто жэл 20, 30 болоод ерэхэнь болтогой. Бато Цыдендамбаевич. Болтогой, халуунаар альгаташая. Манай Зэдын аймагай таһагһаа нэгэ заахан бэлэг манай айлшадта. Булад буряад ассоциациин һолгойлагшада Булад Баировичта. Амаршалая, халуунаар альгаташая, хүндэтэ нүхэд. Тиигээд Евгений Балдацыренович, бэлэгээ һолгойлагшада манай Баяр Дашиевичта хүргөөрэй. Сагаатайн нютагай гулваада энэ Сагаатайнгаа һургуулиие, Сагаатайнгаа һургуулида иимэ ехэ хэрэгтэ туһа хүргэжэ байһандатнай ехэ баяраа хүргэнэбди. Баярлаа. Тиигээд Сагаатайнгаа һургуулида. Тутсанабай. Хүндэтэ нүхэдүүд, «Абын табан эрдэм» гэжэ дүрбэдүгээр улас түрын мүрысөөн түгэсэбэ, тобшололнууд хэгдэбэ, гаргагдаба. Харин удаадахи, табадахи ойн баярай мүрысөөнмнай мүн лэ үшөө үргэнөөр үнгэрэг. Энэ мүрысөөн мүн лэ саашадаа үшөө улам олон үхибүүдые буряад хэлэндэнь дуратайгаар, абын һургаалаар мүн лэ хүмүүжүүлхэнь болтогой гэжэ хэлээ. Энээхэн багахан бэлэг мүн лэ Сагаатайн һургуулида, Бато Цыдендамбаевич, барихыемни зүбшөөгты, хүхэ номин хадагаар. Баярлаа, халуунаар альгаташая, хүндэтэ нүхэд. 2021 ондо 75 жэлэймнай ойн баярта энэ ном хэблэгдэһэн байгаа. Мүн хараадаа абаад, саашадаа хэрбээ танай ажалдатнай хэрэгтэй болоо һаань, ехэ баярлахабди, танай библиотекэдэтнай энэ ном бэлэглэнэбди. Баярлаа. За, тиигээд саашадаа суг хамта бүхыдөө буряад хэлэеэ үргэжэ, мартангүйгөөр, абын һургаал, эжын һургаал, буряад арад зонойнгоо һургаал, багшанарайнгаа заабари һургаалнуудые хэдын хэдыдэ мартангүйгөөр хододоо үргэжэ ябахамнай болтогой. Манай хүүхэд, багшанар, манай хүндэтэ Булад Баирович, Евгений Балданцыренович, Ольга Юрьевна. Мүнөөдэр хараад үзэхэдэ, нээрээ, мүнөө хоёрдохи энэ мүрысөөндэ байнаб. Тиигээд ехэл манай буряад хэлэмнай үшөөл мартагдаагүй байна гэжэ хаража байнаб. Работает. Тиигээд саашадаа ехэл олон хүүхэдэмнай лэ, ехэл олон сугларжал, мүрысөөндэл хабаадалсажал, саашадаа буряад хэлээ үргэжэл, манай хамба лама Аюшеев хамба ламамнай ехэл зүб юумэ хэгээл даа, бүхы диалект хуу өөһэд хоорондоо тиимээр хөөрэлдэнэш, иигээд хөөрэлдэнэш гэжэ хэлэхые хуу болёод байна юм мүнөө. Өөһэдынгөө хэл дээрэ зугаалхые, эшэхэеэ болёод байнабди. Тиигээл энэл түрэл хэлээ үргэжэл, бултадаа хөөрэлдэжэл, өөһэд хоорондоо ябажа байхамнай манай болтогой гэжэ хэлэхэ байнаб. Хамаагүй. Эрхим хүбүүд, одоол таанарта онсо найданаб. Одо заяата буряад хэлэеэ оншо аргаар дээшэнь далижуулыт. Бүгэдэ зоной хүлдэ үргэе, буусынгаа домог түрэе. Аба эжын үгын абяасха асари ехэ түрэл хэлэн. Ашата багшанарай хэшээлхэ абарга хүсэтэ буряад хэлэн. Буряад хэлэн удха шанартай, баян үгэнүүдые шэнжэлэн үзыт. Баярлаа. Зэ, хүндэтэ нүхэд, энэ үдэрнай түгэсхэлдөө хүрэжэ ерэбэ. Буряад хэлэеэ эхэ эсэгэ мэтээр гамнажа, хайрлажа, элдэб эсээр хадуурангүйгөөр, эбээрээ нэгэдэжэ, бүхы шадалаараа хүгжөөн, хэлэнэйнгээ алтан дэлбээр һалбаржа байхын түлөө оролдоёл. Ургажа ябаһан улаан бургааһадта удха үнгыеэ зүбөөр дамжуулаял. Тиигээд мүнөө манай һургуулиин захирал Бато Цыдендамбаевичта үгэ үгэнэб. Хүндэтэ айлшад, манай үхибүүд, һурагшад, таанарта баярые хүргэнэб, манайгаа Сагаатай нютаг ерэжэ, манайгаа Сагаатайн һургуули хаража, иигэжэ иимэ гоёор тайзан дээрэ гаража, секцинүүдээрээ хуу һайнаар выступалжа, юугээ, мүнгэ танга хуу, премия заслуженныйгаа хуу бултадаа абаад, тиигээд би таанарые хэлэнэб, сразу гэртээ ябанагүйгээр, юу, руководительнүүд столовдомнай ороод, сай уугаад, холоһоо ерэһэн хүнүүд хуу сухпаёк юм байха хуу. Автобусандаа абаад, холын харгыда абаад ябахат. Тиигээд жюринэр, руководительнэр, захиралнар хуу столово руугаа ошоорогты. Хүүхэд пока школа юумээр тэрээгээр газаагуур наадажа, минут 15. Тиигээд юугээ абаад ябахат. Зэ. Дахин уулзатараа баяртай. Үшөө олон болоод ерээрэгты нүгөө жэл.